Hello, leitung bup a om Zo mipihte. Tuni hiah Zomi Tube panin ah, Kawlgam panin ah Pu Khum Mung tawh holimna nei ding ka hih manun, a pat a pat a tawp dong hong na ngaihsak un ci-in hong thum nuam ing. Pa Mung, nang na hun manpha tak ko hiah Zomi Tube a interview dingin hong pai thei lungdam mahmah ung ei. Kei lungdam sem ing ei. A banban kidong pah ni uh na. Nidangin ah Pa Mung pen ko hiah USA panin na galzak zel maw? Ahih kei leh hiah TV khawng pan na mu zel e, na thugente uh. A hiang ei kimu tuah nai lo maw? Tua ciang tuni hih banga i kimu tuah thei lungdam. Tua ciangin ko lam panin zong dotnop pawlkhat nei ka hih ciangin ah interview ding na hong sam hi ung ei. Tua ciangin ah khatna ah nang innkuanpih nei maw, ahih kei leh tate bangzah nei cih leh tu laitak koi ah teng cih tua nong gen thei masa diam? Gen thei mah ning in ah, kei ka min Khup Khan Mung maw. In ka pianna Saizang khua hi in ah, tu laitak a ka tenna pen Zangkong ah, Tamwe myone ah, Kyaukmyaung ah maw, teng in ah, ka zi pen Suangzang khua pan hi in ah, a min Sui Lian Zing hi in ah, tu laitak amah Naypyidaw ah kumpi nasem in ah, U Si Mu tawh maw, a om laitak hi in ah, tapa thum le tanu khat nei ing in ah, ka tapa u pen ni nungkha mahmah in ah MC a man lian hi in ah, a nihna pen college ah maw, a thumna numei hi in ah, tan 10 kahsan laitak tu kum, a neu pen pasal hi in ah, tan 6 kahsan laitak hi. Oh. En a ta khat le nih khawng nei ding om sak leh na ngate zong na picing ta maw? Tua ciang zong laipil laisiam zong tampi na nei cin hong lungdampih mahmah ing ei. Lungdam ei. A banah hong dong to lai ning in ah, Pa Mung, nang gentehna i khualui lam pan ahi zong na neu a pat mate, na laisim dan, koi tengteng a laisim a, bang ciang sim ci ahi zong mate, i penya i lam mate, tua nong gen thei diam? Gen, kei pen Saizang panin ah, tan lang panin ah, tan 8 dong Saizang ah maw. Tan 8 ka om ciang tan 9 le tan 10 Tedim ah. Hi in ah, 1981 kum in ah tan 10 phi in ah, Pasian huh hehpihna tawh, Pasian huhna tawh kum khat in ong in ah, tan 10 ka on ciangin ah sang kah zom zo nawn lo ka hih manin ah Khalkha ah kumpi nasep zongin pai in ah, Settuai ah maw, Cina ah nasep lut in ah, na ka sep kawm in ah, sapi sayupi in ah, 88 ah a man dih pen gambuaina hangin ah sang a kikhakna teng tawh 90 kum ciangin ah, sapi sayu tawh buaih BA Kawl lai bata tawh maw, Kawl lai tawh buaih na ngah ing. Tu khit. Lungdam e. Om dan pen lai tan zong pen ko nang tan 10 zong zo kei na cih hang, na lai tante na sim lai, na sim na lihla dante ka nong gen ciang thupi peuhmah e. Zomi sungah hih bang pilna ahih kei leh deih tentana na pilna sim dante ka ngaihsut ciang thupi hong sa mahmah ung ei. Picing sa mahmah ung, lungdam. Tua banah kong dotnop khat ahih leh, tu tunga USA nong pai pen, ia, bang vai a hong zin ahih kei leh, kuate sapna ahi zong, ahih tua leh nidangin ei minam sungah mate panmun a tuamtuam letkhak khawng na nei hiam cih tawm nong gen thei diam? Tua kong zinna tawh kisai bel, UN ah, tualsuak minamte khawmpi tua sim dia, hih lai-ah ZIUS te i tangmi dia maw, deihsakna tawh hong sap uh. ZIUS te tang a UN a a va kah dia hong pai hi. Tua in ah hih ka man ciang a hih lam ah hong zin suaksuak hi ing cih leh, minam tawh kisai in ah mapanna bel, 1912 kum, i gam hong kihon deuh ciangin ah, party tuamtuam hong kihon tak ciang maw, party song democracy hong hih ciangin ah nidang a hong kiphiatsak ahi ZNC party pen nungtasak kik ni, siau kik ni ci-in ah makaite in ah hong vaihawm ciangin ah mi a tawm pen 15 i thukimna i seuh letmat kisam ci ahih manin ah tu panin ah makaite in hong gen ciangin tua leh minam a dingin ah i minam min tawh party om thei ding leh ci-in kei zong na na kihel in ah letmat mihing 17 in ah siau in tu lakah khat in na kihel ing. Tu ciangin ah ZCD party zong ah tu laitakin ah CEC member ah na kihel ing. Tua hi cin tute Zangkong ah Tedim Association cih Tedim Lumuji a ten maw, tu lai zong ah member khat in na kihel ing. In tua hi cin minam tawh kisai ah, biakna tawh kisai ah bel kei ka neu a kipan Tuiphum sungah khang ka hih manin ah Zangkong ah ka tun ciangin zong TBC Y Tedim Baptist Church Zangkong ah na kihel in ah upa zong tun term li bang ka sep khitna in tu laitak ahih leh ka khawl laitak hi. Hih tawh kisai in ah biakinn lamna zong ah panmun khat ah na kihel ing. Tute a nunung pen ah hih kong pai ma deuh in ah pitek putekte biakinn ah a kah nop ding cih ahih manin ah Datlika Leave Committee ah na kihel in ah hih a zo khin lian a hong zin hi in ah biakna tawh kisai ka kei kihel theihna tua teng le minam a dia ka kihel theih tua hi phot, bangmah bel ka sep zawh bangmah om kei, a min a ka kihelna tua teng hi. Ya, thupi mahmah e. Lungdam huai mahmah, na kihelna zong tam, na panmunte zong thupi sa peuhmah ing. Tapa na pai ni na hong dong lai ning. Tua ciang tua hi, nung Nipi ni mate. Tual biakna cih khat tawm na gen khat om ven. Tua tual biakna cih na gen pen tawm khat vei hong gen kik thei lecin tua ei Zo mipih khempeuh zak dingin mate khat vei tawm gen kik hi ning ei. Tual biakna tawh kisai in ah i pu i pate in ah khua a na sat uh ciangin ah biakna mun khat na na zong masa in ah, tukim ah teng uh a, kum khat in khat vei khuabup in ah khuasiam ci in ah ganhing tawh vok tawh biakpiakna na nei uh. Tua pen kum khat in khat vei hi in ah biakpiak hun pen tua i zilawng puai hun tawh kituak pian in a tamzaw in maw, a hiang ei Zo kha tawh amau a tuat hi in ah kha bei ni lian le kha thak kipat ni lian a biak uh in, tu pen ei lamah ei Zogam ah maw khaito hun pian tawh kituak a a bawl uh hi in ah, tu pen biakpiakna pen ni khat zang in ah tu khit ciangin ah zehtan ci in ah a zing ciangin ah khuabup in ah kuamah khuapua puasuak lo, lo kuan lo, khualzinte zong khuasung lutsak lo in ah sawlkhai in ah zeh a tang hi in ah, tua pen tual biakna ci in ah tualbawl sialsawm ci in ah, nidang bang in ah tua zehtan ni bang an ne khawm bek uh a, la zong sa lo, khuang zong tum lo uh hi ci in ah kigen. Aw, ye. Ei tulai a Zomi khangnote in tampi theih nawn loh om. Hih lam i tun ciangah hih i ngeina hoihte pen kithei nuam kikkik mate. Tua dan a nong gen thei lungdam peuhmah. Tua ciang Zangkong ah ko hih lam panin ah ka na zak zel uh Zozum cih khat om in ah, tua mun ah ei mite kikaikhawm zel in ah, kikum in ah, cih khat na za e. Ka zia hi ah, hi ah, sanggampa Kam Khen in zong Zozum nei ka hi uh. Zangkong nong pai ciang Zozum ah hong tung ung ci kei ciang a ko bang Kawlgam hong ciah leng a Zozum hotel dan ei tam mawk tun theih dei tam ci. Tua ciang tun nang om nai ciang a nang a Zozum a om dan le na zat dan khat uh tawm nong gen thei diam? Zozum tawh kisai in ah, hih pen ciamnuih buang, cihtak buang khat ah a kigengen hi in ah, Zozum hong pianna taktak pen ei mite gamdang pai ding khawng a kisawm ciangin ah passport kiten ngeingai, i ten cil bang a haksa mahmah in sawtpipi zong kinga ka hih ciang a, a passport tenteng ei mi teng mah kinga in ah, niangtui sai khawng tukhawm ahih kei leh lamgei a singnuai khawng a ding lingleng in ah, Zozum a gen kha masa pen lian bang ka theihkhelh kei leh ken Pa Pau Thawng Pau hi in an nusia khin in maw. Aw, tun ei mei teng hi teng cin hi Zozum ci ni hi cia ciamnuihna a gen pen paisuak in ah niangtui sa ka tut ve leng ko, tukim a ei mi a cim, maban zom thei pak lo a, a om teng tukhawm khawm tua pen Zozum ci in ah, niangtui sa ei zong singli mai peuh in ah ei mi pen ei le ei mah kingai in ah midangte tawh sang a, tua teng a thucin thutang khat veivei ciamnuih gen, khat veivei thu i kinial hun zong om, khat vei zong thu i kikop hun, mi i phat hun zong om, mi i gensiat hun zong om, cih dan in ah, tulai teng a om teng pen Zozum ci in ah tua pen a paisuak hi in ah, pawlkhatte bang in ah zum takpi a om ngemngam sa in ah, tua pen ciamnuih lah hi khin lo napi in ah, ei mite i bangci dia nuam i sak khat a tutkhopna khat hi lel. Tua in theihsak leu cin. Tua hi leh ko Kawl lam bang ciah leng en a hotel pi dan a ei Zozumpi khat om sa e, hong tun sawm ve hong ko bang. Tua bel nong tun nop ua leh phone khawng sep kawikawi na Zozum hong nui cin a niangtui sai lim ci khat ah tutpih leu cin Zozum ahi pahpah hi. Hi, tua thu a tel lai ciang hong gen cia ko a tel hi pan hong ei lungdam peuhmah hi. Tun a ban a kong dot nuam pen ahih leh ei Zomite, ei khamtung mite, Zogam a piang ci in ah, a hiang Zogam ah i pian, i pu, i pate koi gam pan a hong lal a, Kawlgam hong tung a, Kawlgam sung pan a Zogam ah khul ah, Cimnuai ah ci veng mate. Tua pen koi pan a hong piang hiam cih pen i gen dan tuamtuam om in ah, tua pen i Pa Mung in nang i mamuh dan le nang i na kan dan i ci dia, nang i mai khak tantan khat nong gen thei diam? Hih tawh kisai in ah kei bang zong kan a sawm pha mahmah pan hi ing in ah, ahi zongin ah tangthu a gen a tamzaw in ah, i Zomite tangthu a at a tamzaw, li le nga bang kei simkhak, kei dotkhak ten ah, Tibet gam panin ah hong tuaksuk in ah, Sen gam ah, Sen gam panin ah Kawlgam laizang dong ah hong tuaksuk hi cih ciang hi in ah, hih pen amau zong a atte in ah hih mun, hih mun teng ah tu i mat theih ding a thauhtha taktak hi om hi cih zong a gen sensen thei pen om nai lo. Ahih manin ah tua pen a dang zong ah kei zaknate bang ah mun dang pan a lut cih za nai lo ka hih manin ah, bangbang hi leh tua mah ahi tam cih kei upna hi phot. Hih vai pen Zolai hong kihilh, hong kitheihsak zawh pen tun kum 100 bang val ta ci leng ei Zomite sungah maw. Ahi hangin ah ei Zomite, ei khamtung mite koi gam pan a Kawlgam lut cih pen tu dong ah pen laibu kician a lah om kei. Khat in khat gelh ama theih dan, khat in ama i muh dan, khat in ama i zakna ciang khat na gelh. Tua dan ah om kawikawi e. Tua teng pen ei Zomi sunga patin ah mipil misiamte in tua hong khangthak Zomite i let theih dia. Tun gentehna, na tapa in, pa, ei Zomite pen Kawlte mawng ci vat leh i dawnna ding pen hi lo, ei Kawlte hi lo, ei khamtung mi Zomi. A leh pa, ei Zomite kua piang ci, hia Kawl, Zogam ah hi piang ve ci. A leh Zogam, Kawlgam i tun ma in ah, ei koi pan a Kawlgam lut, Kawl lah hi lo, hong ci vat leh i dawnna ding pen hong haksa e maw. Tuni dong ah nang na hi zong, kei ka hi zong, i tuten i taten hong dong leh pen answer bel om thei lo. Ama lian ti gen thei lo. Tua hi ciangin ah, koici danin i mipil misiamte in mate hong kikaikhawm henla, research hong bawl henla, ei Zomi bup i tetkhan thei ding hong bawl thei diam cih tua nang lam pan khat hong gen kik o. Tua tawh kisai bel thupi mah. In bangmah hi leh mipil zong tam, tangthu kan zong tampi tak om tek i ciangin ah, amau bekin kan kei hen la, kipawlna khat in maw, a phoisi khat in ah om in ah, tamai bangci dia, Zomite tangthu a kankhia, a zongkhia cih khat, committee khat om hen la, tua committee in ah hoihtakin ah zongkhia hen la, Tibet panin ah paikhia ing i cih leh zong, a Tibet khua dong mah va kan zo in ah, i sul teng va zui zo hi leng, a hiangin ah mipil zong kisam in cin, sum le pai zong kisam in cin maw. Tua khat bel nei leng ah, mipil li le nga committee in om hen la, tu teng zongsak in ah amau i muhna pen en zong ahi pen dih mah in ah sang leng mipil tampi nei ta i te maw. Tua hoih sang tua, kei hoihsak. Nang nong gen ciah, i lungsim mitkha bel tampi kihong maw. A hiang ei pen a huih lakah a gengen hi lai in ah, ei Zomi sunga om hih lam thu tawh kisai a a kante in mate, tun ciang dong internet zong manlang mahmah e. A gal a gal a om gam khat le gam khat zong online pana meeting a kitut theih hun hi ta maw. Kitut ta e. Tua hi ciangin ah, tua cia khualzin gamvak zong pen, tun bang Kawlgam lamte zong tampi zong hawh thei uh te ka cih leh, ka USA pan zong a kal sima Kawlgam lam kihawh ziahziah ta e. Tua ciang kizopna nuam mahmah ta in mu ing. Tua ahih manin ah hih danin ah i mipil misiamte mate, hong kiho hen la, mate hong kizom hen la, hih dan kankhiatna khat hong nei le bel, kei bang a lungdam mahmah ding hi, ei Zomi bup tangin maw. Tua bang pen vaihawm zo leng, a uk mahmah zong hon khat om maw. A kin mahmah zong hon khat om, a thei mahmah zong hon khat om ei te bel. Tua teng hoih takin a i tangthu pen kanhuai mahmah. Tua pen a thupi mahmah in kei zong mu ing, tua pen hanciam huai. I mipi in ah masuahna neih huai sa ing. Hi mai. Hi dan a i dotnate hoih taka nong dawn theih lungdam peuhmah. Khat kong dot nop lai khat ah, tu laitak ei Zomite i dinmun maw, nang i muh dan tua khat hong sawn lai o. Tua tawh kisai in ah, Philadelphia ka tun ciangin ah, Khup Topa hong sawlkhia, hong sawlkhia pawlpi, Second Baptist Church, Germantown ah, Khaitawng a kici naute khat in ah hong hawhpih in. Tulai ah ka phawk mahmah bang phawk ka hiam cih leh, i biakinn sungah tuma kum 100 lai-in Zomite thu na kinak gen mahmah hi a. Zomite thu a gen lo a bangci a na kigen zen diam cih leh, hih Kawlgam nitumna lampian a om minam khatte pen puan nangawn silh lo, an zong ne thei nai lo, zawng mahmah, bangmah hai lo mahmah, hehpihhuai mahmah ih ciangin ah thu ngetsak ni cia, thu na nget mahmah dih uh. Bang hiam cia mission hong khahkhia te maw kai cia maw. Bek hi lo in thu bek na kigen, i thu bek na kigen lo in thu na kingen in. Tu ciangin ah Pasian nasem Khup Topa mahmah hong paikhia ngiat in ah, tun kum 100 khit ciangin ah Zomite hih Pasian amau gamah hih bangah Pasian i phat theih, hih zah Zomite i tun mawk pen kum 100 sungah Pasian in Zomite bangzah tan lamsang cih bel ka lungsimah phawk mahmah in ah, Pasian tung zongah ka lungdam mahmah. Hih mission hong puak pawlpite ahi zong, mi Mangkangte tungah lungdam huai mahmah cih a thakin ka muh khak pen hi. Tua ciangin ah hih lai mun santakah Zomite hih zah i tun pen kei ngaihsutna ah, kei i ngaihsutna mawkmawk ah Pasian in pen US gam pen thupha pia nuam. Ahi hang amau Pasian thu hat nawn lo. Pitek putek teng bek kikhawm ta cei cianga maw. Tua hi ciah Pasian phat dih om nawn lo ahih cianga hih Zomite kei phat thei dih ahih ciang cina a lom a tanga hong sam a, Zomite amah phat dih ngiat a, amah bia dih ngiat a, US gama hong kaih khop hi ci kei i mimal i ngaihsutna maw ka muhna. Tua hi ciangin ah Zomite pen Pasian amah phat ngiat dih a Zogam pan hong kaihkhiatte hi ciangin ah Pasian mah i phat tangtang a, Pasian mah i biak tangtang dih tua. Tua pen ka lungsim ah sukha pen hi. Bang hang hiam cih ei le in ah a kalsuan a kum 100 mawtaw bawl thei nai lo ding tu dong maw. tun mawtaw zang ta cih bang. Tua dinmun i tunna dih pen a kum 400 kum 500 lo a, tua dinmun a tung zo peuhmah lo dihte pen Pasian i hehpihna lian bek tawh Zomite hih lai a tung i manin ah Pasian i mangngilh kha khet lo dih tua thupi pen sa ing. A kuamah tekin maw. Tua i manin ah i Zogam zong Pasian in puah nuam, thupha in pia nuam ta ahih ciangin ah pilna zong pia nuam, hauhna zong pia nuam, thupha in pia nuam. Ahi hang i Kawlgam bek ah, i Zogam bek tawh hi leh Kawlte nuai ah picing mah pilna ngah ngei lo ve. Tua i manin ah Pasian in gel in ah hih Zomite pilna puk sin ding ah ci-in ah gamkim a pilna sin ding ah galkapte zang in ah eite in hawlkhia mang ci liang, kaikhia mang ci liang, tua i man gamkim ah pilna sin thei. Tua i manin ah hiah hih lai a omte ka mangngilh, ka vaikhak nop pen khangnote nasia takin ah lai hahkat mahmah. Hih a laisinnate uh ka minam puah nading, ka Zogam puah nading, Zogam ka pilna tawh Zogam puah ning, Zomi puah ning cih amau i ngaihsutna sungah i thun zawh a, nidang ciang a pilnate tawh i gam mah na hong sep kik ding tua thupi sa ing. Hun khatte zong i gam hong hoih semsem leh i gam mah zongah na hong sep kul. Mipil i kisap ciang a ding ah Pasian in lai ah i Zomi pawlkhatte pilna sin ding hong puak hi cih kei i muhna ngiat hi in ah. Tua i manin ah hih gam a, USA gam a te pen pilna a masa pen pilna, sum le pai pen i teek dong i sih dong a kizong thei. Pilna pen a hun khat om mah i man khangnote in sum hun deih masa kei hen la, pilna in zong masa hen cih tua vaikhak nuam ing ei. Thupi ei. Ia, khat hong dong lai ning ei. Tua ken bel U Kam ci ziau in ah, Tengtong Kam Khen nung in ah hong pai in, ko zong hih mun ah zong USA, ia, Zomi Music Talent Show khat bawl khawm e maw. Amah hong pai la, hong pai khawm lo nai ciang uh a, no a ia lam khawng a na TV khawng uh ka muh ciang a, no tegel pen kikap thei mahmah nai ciang uh a, a Zo zum a heu, no tegel pen khat o ka tha, khat a tun i mu hi ngel deuh teh cia ko hih lam pan a pen hong na tuattuat e. A koikoi ci dan a no a lawmta suak kha na hi uam ci tawm nong gen thei diam? Lawmta bel kilawmta peuhmah mah ung. Amah pen, amah a pilna pen a tuampi hi in ah, ei mawkmawkte phak ding bang lo. Bang hang hiam cih leh US hong pai ciang a, a hausa pian a sum tampi tawh hong ciah ahih ciang a, ko Zo zumte in zong i lawmpa pen a khualzinna tuah pha lawmlawm in bang va sem hiam cih ka kikup uh ciang a, khat i va pai kei a leh ci-in ah ka paina ka dotpi pen bang hiam, Kam Khen, Lengtong Kam Khen hong pai lai-in hong ciah ciangin ah na van uh a mang khawng am kha ka leh cih hong kan hi ung. Tua ciang a gamtatna teng a sit dia hong pai hi ung. In na van mang uh am leh zong tun sei en pia un la. Tua ciangin ah, a pau khelhna a khawng ahih leh zong tun Zo zumte in a thum dia hong pai hi ing. In a gamtat siatna a hoih lo khempeuh zong a siansuah dia hong pai hi ing ci-in ah, gen kawikawi ing in ah. A hiang tu ciangciang bel ka van uh mang bel a ci om liang kei in, in zong lungdam huai hi. A hiang khat hong kidong pen bang hiam cih leh, na lawmpa gospel paipai ahih teh bang thu gen hiam ci-a hong dot pen tua pen dawn hak simsim in ah. Kei zong ken gospel paina a thugen bang ngai ngei kei veng in ah, bang thu gen hiam na cih maw, gospel pai ven Pasian thu mah gen lo dei maw ka cih, ci kai ve. A dente khat ven dong leuleu. Tua mah gen, a thum veina teng dot de. A tua ken la a va zui lai keng tel peuhmah keng in, a hiang bang vai leh a thupi hi na ci o. Bang hiam cih leh piangthak lopi a gospel pai ngam amah Zomi lakah amah om pan. Ko a piangthakte zong pai ngam nai lo. Tua ciang lawmpa pen bangbang le a thupi mahmah hi ci-in na nong na tuatsak un cih tua bel vaikhak veng in. Tua lo bel hih khawng zongah, hih khawng a hong pai a thu khawng na dot uh te zong a pau khelh khawng am le zong na na maisak dih uh hinteh cih in, ahih kei leh na lungkim lohna om a le kei kiang gen leu cin ko Zangkong ka tun ciang a na kithuhilh dia, a nasep ka khawlsak uh a, ahih leh zong na khawlsak ve nung in ah, sum ka liausak uh a leh zong na na liausak ve nung in tua hih lai hong pai lai a, a tatkhelhna khempeuh ka ciah man zasak leu cin tua kong pai napi tua hi. Om dan pen no tegel pen a kikhen thei lo. Tuntung le cin zong amah hong hawh pah lian se ding mete. Ama a ki-it dan uh bel. Ama sang a zi nong dawn masa zaw inteh. A zi nong dawn le bel a ko bel kilem kei zel sang nung ina. Amah gen kei ning a zi zasak masa ning ka ciah te maw. Hi e. No Yangon lam panin no tegel na mu ciang ei Zomi sungah zong gamlum, gamlum cih ciah hoih lamin mate. Thu le la zong pawi khat peuhpeuh om le zong no tegel mah makai mate. Thu le la zong mipi a dia social tampi na bawlnate uh zong pilvai mate mi a dinga a hoih lama lak theih ding kipuahphat nang thu tampi na gennate thupi sa peuhmah ing. Tua ciangah tun zong amah zong i phawk mana zong a kidong hiang mate. Hi e. Bangbang ahi zong, hih banga hun limci nong piak theih lungdam e. Kei zong lungdam e. In, no zong hih panin ah, ka lawm leng tong uh, vaikhak nop na nei a len vaikhak lecin. Vaikhak nop bel hong pai kik ta leh hoih ding hi ven. Tua na gensak leu cin ei ve. Tua na gen e. Ut peuhmah in cei, a lamsap dih zong. Zozum pana kisik pah pai a mang pai te mah. Zozum te fan pah tong pai. Hia tawpna khat kong dot nop pen. Tun kha thum kha li bang pen USA sungah, state tuamtuam ah zong vak khin kha ni teh. Tua ko USA a omte nong muh dan le nong vaikhak nop thu le la mate. Tuate tawm mangpha khakna dan i ci dia. Nong pia thei diam ci tua hong ngen lai ing ei. US pen kong pai a kipan i zakzak mah bangin ah noptuak sa mahmah ing, zong hampha mahmah uh teh, bang hang hiam cih leh nek le dawn i gam tawh tuanna in ah nuam in ah, nuntak zong nuam, sum ngahna zong awl zaw deuh cih bang, vanzatte a kipan inn le lo a te kicing takin ah ei mi a tamzaw in ah inn le lo tawh, mawtaw tawh kicing takin na nei pen ka lungdam mahmah. Tua ciangin ah USA omte pen gim na semsem gim mahmah uh teh, pawlkhat bangin ah ka gim lua uh hi cin bang a thum ngeungeu bang om mah. Ahi hang ken ka vai, ka dawnna bang hiam cih leh, lunghimawh kei un, na lungkiat hun om mah inteh, ahi hang na tate a dia lam a sial hi uh teh. Na tate khang uh ciangin ah nuamsa dih hi. Tua hi lian no pen bangbang leh na gim phot mah uh kul, na tol phot mah uh kul, ahi hang na tate a ding ah a nungta hi uh teh cih vaikhak ing. Tua ciangin ah ei mite limlim bel Kawlgam a ko a tengte hi ta leh, gamdang a no a omte hi ta leh cin, i tate pen a om omna pau kizuisak kha pah pen. Tua pen no US te bek hi lo. Ko Kawlgam a te zong Kawlpau mah peuh nuamsa zaw mawk. Ei zong, ko zong, khat veivei ei zong Kawlpau sin, Kawlpau peuh va hopih kha zel, tua pen i khelhna pi pen. No zong Mangpau peuh na hopih kha hun om ding. Ahi hang hi thei hi leh i hanciam tek ding cin a hi thei lo om kei in ah. Kawlgam a ten zong ei pau mah tawh hopih tantan le, Manggam a ten zong Mang ei pau mah tawh na hopih tantan le, tua hi leh amau pen a pualam ah a pau thei khop lo mahmah lel in ah, ei a i matsuahsak lo ding tua a thupi pen in tua ding. Tua ciangin ah pawlkhat in ah i minam mangthang in teh cih khawng zong a lung khang nih khang thumna mangthang ni a ci zong tampi tak om. Ahi hang kei muhna ah tha ka piak nopna, i nau, i ta naute lai na pilin sang na kah leh, pilna na sin leh minam mangthang ngei lo ding hi cih kei muhna khat. Bang hang hiam cih leh mipil khat in a minam mangngilh ngei lo. A lawm a gualten nang Zomi na hih leh na khua uh koi lai, na pianna uh koi lai, ahih kei leh na ngeina uh bang hiam, na pau uh na pau thei hiam cih hong thupi dei ciang pilna sang a na kah dan kua leh minam mangngilh lo ding cih nambat khat. Tua ciangin ah biakna ah an hahkat nak leh i pau, i minam mang ngei lo ding. Bang hang hiam cih leh thu na ngenngen peuh leh, thu na ngenngen peuh leh pau mangngilh ngei lo. Bang hang hiam cih leh thu i nget ciang Mangpau tawh kingen lo. Ei pianpih pau mah tawh thu kingen ahih ciang nisim in ah zing tawh nitak tawh thu na ngen i pau mang ngei lo ding hi cih tua kei muhna hi. Lungdam mahmah e. Nong vaikhaknate ko a USA a omten na gengen leh ko a pate lam hong hah thih pian in ah, a pate in deihtaka ka na et ding uh, Tua hong thupi mahmah ni hi. A US te a te bek hi lo, Kawlgam a, Kawlte kiang a tang kote, ko zong tua ka thanemna pi pen uh. Tua a kuamah te hi ei mi limlim i thanemna maw. In, tua ahih manin ah, a yang US gam ah ka lungkham, ka lungnopmawh pen bang hiam cih leh pawlpi tamsa lua mahmah hi. In pawlpi tamsa lua ing. Tua pen tawm khat a lungkham huai kha kei nam. In ah Khalkhate bang tua Indianapolis a Doctor Ray Kiau in ah khatvei a thugenna, ko pawlpi ah mi, pawlpi mi 2800 pha ung ci. Indianapolis ka tun ciangin ah sam ka metsak a leh Falamte nungak khat in sam na met in, no Falamte pawlpi bangzah om ci. Pawlpi li om ci. Tua leh pawlpi khat, no pawlpi bang mi bangzah pha ni om ci, mihing 1000 bang pha ung ci. In amau pen na kilom thei zaw lai sa ing. Tuate ei mite pen mi 300 bang amah leh pawlpi 10 cih bang. In tua pen Pasian lamah hatna lam sangin ah upna tawh pawlpi kiphuanphuan hiam, ahih kei leh thangpaihna peuh, hehna peuh tawh pawlpi a phuan hi kha kei nam. Thangpaihna, hehna khawng tawh pawlpi a phuanphuan hi leh i Pasian minthangin um lo ka hih manin ah, hih pawlpi vai pen hoihtakin ngaihsut huai sa ing, tua ka lungkham pen. Na gen gen leh Kawlgam a om ten la Kawlpau hahzat sawm, Manggam a om ten la Mangpau lam lut lua deuh zel ci e ve mate. Bangmah i zong i omna tekah ei a pa lamte deihtak a i kep zawh ding khat lo thupi e mate. Tua hi. Bangmah zong tuni a ong lo, man lo, hun manpha hih banga interview in hong pai thei lungdam mahmah ei, Pa Mung. Kei lungdam sem ing ei, Topa thupha.